non è neanche un snap di ciò mai più problema. ចាសលោកអ្នកនាងជាទីគោរពរាប់អានវិទ្យុខ្មែរពិភពលោកជាវិទ្យុរបស់លោកអ្នកនាងនិងដើម្បីលោកអ្នកនាងដែលជាខ្មែរនៅគ្រប់ទីតំបន់លើសកលលោក សួស្តីលោកអ្នកនាងមនសាវិទ្យុខ្មែរពិភពលោកជាទីគោរពរាប់អាន ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំកាលសុជាតាសូមជូនកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកសម្រាប់ថ្ងៃអាទិត្យ9រោចខែចេឆ្នាំរកានៅប្រសាទពុទ្ធសករាជ2561ត្រូវនឹងថ្ងៃទី18ខែមិថុនាគ្រិស្តសករាជ2017លោកអ្នកនាងអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីក្នុងការផ្សាយរបស់យើងខ្ញុំថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនឹងបានស្ដាប់កិច្ចពិភាក្សាតកមូសម្រាប់សម្រួលដោយលោកថៃពីយ៉ាដែលមានវាគ្មិនចូលរួមលោកហៅវ៉ាន់ឆោនិងលោកតាំងគំនិន អតីតអ្នកតស៊ូក្នុងសម័យលោកសឿនសានស្ដីពីលទ្ធផលបោះឆ្នោតបណ្ដោះអាសន្ននៅកម្ពុជាតាមដល់នីតិសិភើអង្គការជាណានាអានដោយលោកសានសវិតតមកមាននីតិតន្ត្រីរៀបរៀងដល់អ្នកស្រីសៀនកិតចាបន្តមកទៀតនីតិកម្រងទស្សនៈលោកបណ្ឌិតកំលៃរៀបរៀងដោយលោកនួនសុកវែងរួចហើយបញ្ចប់កម្មវិធីផ្សាយថ្ងៃនេះដល់នីតិពីនេះពីនោះរៀបរៀងដោយលោកសានសវិត ចា៎ហើយជាបឋមនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងស្ដាប់កិច្ចពិភាក្សាទឹកមូដឹកនាំដោយលោកថៃពីយ៉ាវាគ្មិនចូលរួមដោយលោកហែមវ៉ាន់ឆោនិងលោកតាំងគឹមនិនអតីតអ្នកតស៊ូក្នុងសម័យលោកសឿនសានជជែកគ្នាស្ដីពីលទ្ធផលបោះឆ្នោតនៅកម្ពុជាលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃទី 4 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2017កន្លងមកនេះ តើយើងអាចទទួលបានទេគឺមានបានឃុំសង្កាត់ 487 សំណួរទី 2 ថាតើការបោះឆ្នោតអាចដូរគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានដែរឬទេហើយដែលមានហ៊ុនសែនជាអ្នកអនុវត្តហើយទី 3 តើយើងត្រូវដូរយ៉ាងម៉េចធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីនឹងដូរគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបាទមាន 3 សំណួរ ហើយទី4មើលអនុសាសន៍បាទជាបឋមសូមជម្រាបសួរលោកតាន់គឹមនិនបាទជម្រាបសួរសុខសប្បាយបាទបាទអរគុណលោកហើយនឹងជម្រាបសួរលោកហៃវិនឆុនបាទជម្រាបសួរលោកថាពីយ៉ាបាទលោកតាំងពីសុខសប្បាយជាទេណាបាទសុខសប្បាយបាទកុំហៅខ្ញុំលោកអីហើយឈ្មោះបានអីយើងឲ្យយុស្មើគ្នាបាទបាទអញ្ចឹងហើយបងអូនបាន ហើយបងហៅខ្លួនទៅហើយឈ្មោះរបស់បាទបាទអរគុណបាទអរគុណបាទឥឡូវយើងដូចជំបានជម្រាបបានបាញ់អញ្ចឹងគឺថាយើងមានសំណួរ3ហើយសំណួរទី1ដូចជំបានប្រគេនជម្រាបជូនបាទបាញ់ថាសុខថាតើយើងអាចទទួលបានទេការបោះឆ្នោតបាទឃុំសង្កាត់នៅថ្ងៃទី 4 ខែមិថុនាឆ្នាំ2017កន្លងមកនេះដែលគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទាំងបានទទួល បាន487ខុំសង្កាត់បាទហើយសំណួរទី2ហ្នឹងតើយើងអាចដូរគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដើម្បីបោះឆ្នោតបានទេបាទហើយទី3តើលោកយល់យ៉ាងណាធ្វើយ៉ាងណាដែលអាចធ្វើបានដើម្បីដូរគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបាទហើយដែលមានសំណែនជាអ្នកអនុវត្តបាទសំណួរទី3ទាំង3ហ្នឹង ឥឡូវជាពិសេសខ្ញុំសូមប្រគល់សម្លេងទៅជូនលោកបាទចូលឲ្យនេះទៅឲ្យលោកហៅលោកទេបាទវាទម្លាប់ថាឲ្យលោកតាន់គឹមនេះសូមអញ្ជើញអរគុណច្រើនជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់នៅខាងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសខ្ញុំមុននឹងនិយាយបើចេញយោបល់ក្នុងរឿងនេះខ្ញុំសូមអភ័យទោសជាមុនអំពីពាក្យពេចន៍អំពីប្រយោគ ច្រើនដែលខ្ញុំពុំសូវស្អាតពុំនិយាយបានច្បាស់លាស់ដូច្នេះសូមមេត្តាអភ័យទោសជាមុនហើយកំហុសទឹកជាមានរហូតពីដើមរហូតដល់ចប់នៅពីពេកទាំងឡាយដោយសារពីមួយខ្ញុំពុំបានធ្លាប់និយាយក្នុងរដ្ឋយុវងហើយទី2យើងពុំបានរៀនជ្រៅជ្រះអំពីរឿងអសរសាស្ត្រខ្មែរទី ហើយខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំពុំមែនជាអ្នកពិភាក្សានយោបាយឬក៏ជាអ្នក
ខ្ញុំបាយដែរខ្ញុំគ្រាន់តែជាអ្នកគ្រប់គ្រងពីពីមុនតែប៉ុណ្ណោះមុននឹងឆ្លើយទៅសំណួររបស់ថាយ៉ាខ្ញុំសូមបង្ហាញនូវជីវប្រវត្តិដ៏សំខាន់របស់ខ្ញុំបន្តិចខ្ញុំឈ្មោះតាំងគឹមនិនកើតនៅភូមិប្រពលាឃុំច្បារអំពើស្រុកគៀនស្វាយខេត្តកណ្ដាល ខ្ញុំបានរៀនលើកគ្រឹះពេញតាំងពីក្មេងម្ល៉េះខ្ញុំបានរៀនលើកគ្រឹះពេញរហូតដល់ថ្ងៃដែលចេញមកប្រទេសបារាំងនៅដើមឆ្នាំ1975ខ្ញុំសូមគោរពនិងសូមកោតសរសើរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលបានរស់នៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហម ស្រមៃពលមករាហើយនៅទួលដែលមានគឺថាមានជីវិតនឹងព្រៀមក្រំទុកសោកខ្លាំងណាស់ដែលខ្ញុំពុំបានជួបប្រទះហើយពេលដែលខ្ញុំបានមកដល់ប្រទេសបារាំងនេះខ្ញុំតែងតែស្វែងយល់ពីព្រោះខ្ញុំពេលដែលនៅព្រំពេញខ្ញុំពុំដែលបានស្គាល់អំពីនយោបាយអំពីអ្វីទាំងអស់ខ្ញុំចង់ស្គាល់អំពីប្រវត្តិរបស់ខ្មែរ ประวัติศาสตร์របស់ខ្មែរហេតុអ្វីក៏ខ្មែរស្លាប់រាប់លានដែរហេតុអ្វីក៏យើងនឹងមានមកដឹកនាំជីកជាន់យើងបានតាំងពីឆ្នាំ1949ចិត្តសប្រាំមកខ្ញុំតែងតែជួយរួមយ៉ាងសកម្មជាមួយនឹងសមាគមឬមួយជាមួយនឹងចលនានយោបាយទាំងអស់បើគិតមកដល់សប្តាហ៍នេះវាជា42ឆ្នាំហើយហើយគណៈបកនយោបាយដែលខ្ញុំបានគ្រប់គ្រងពេញទំហំបួនគេ គឺគណៈបកនយោបាយរបស់លោកសឿនសានដែលមានឈ្មោះថា FNLPK ហើយតាំងពីនោះមកខ្ញុំក៏ជួយគណៈបកឯកទេសដោយក្រំតែជាអ្នកគាំទ្រហើយពុំបែរមានបំណងថាចង់ធ្វើនយោបាយអីឲ្យហួសពីនឹងទេរហូតមកដល់ចុងក្រោយនេះ គឺថាពេលដែលខ្ញុំទៅប្រទេសខ្មែរនឹងខ្ញុំបានជួយរហូតដល់សួងសុខភ័ណ្ឌជួយរហូតដល់ជាទីសវណ្ថាទៅទៀតហើយមិនអស់ចិត្តមកដល់សុខបរងនេះប្រមូលលុយគីអីខ្លះខ្លះវាពុំបានជួយសួងសុខភ័ណ្ឌទីសវណ្ថាបងនេះជាប្រវត្តិនយោបាយរបស់ខ្ញុំបន្តិចបន្តួចប៉ុន្តែមុននឹងឆ្លើយនឹងសំណួររបស់ថាគីយ៉ាអំពីការបោះឆ្នោតនេះ ខ្ញុំសូមជូននៅការចាប់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំខ្លះៗដែលមានដូចតទៅគឺថាខ្ញុំទៅស្រុកខ្មែរនៅដំបូងនៅឆ្នាំ2000ហើយក្រោយមកខ្ញុំបានទៅ3ដងទៀតប៉ុន្តែម្ដងម្ដងនោះបានប្រហែលមួយខែទេហើយក្នុងរយៈពេលដ៏ខ្លីនេះខ្ញុំគ្មានពេលទៅមើលស្រុកខ្មែរទេខ្ញុំបានទៅជួបបងប្អូននិងពួកបាក់ខ្លះតែប៉ុណ្ណោះ ខ្ញុំបានពិនិត្យឲ្យជម្រៅអំពីស្រុកខ្មែរនេះទេហើយសូមជម្រាបថាខ្ញុំជាអ្នកនៅភ្នំពេញខ្ញុំអត់ដែលបានស្គាល់ស្រុកខ្មែរទេខេត្តច្រើនបំផុត ចូលទៅជួយបោះឆ្នោតនៅគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិនឹងជួយពេញទំហឹងគឺនៅទីនៅឯដែលជាជំនួយការរបស់លោកសៅវិបុលលោកសៅវិបុលក៏ទៅពីវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតខ្ញុំគ្រាន់តែជាអ្នកជំនួយការរបស់គាត់តែប៉ុណ្ណោះពេលដែលឆ្នាំ2013នេះខ្ញុំបាននៅប្រទេសខ្មែរជំទុនមួយឆ្នាំគត់ ហើយក្នុងរយៈពេលដ៏យូរនេះខ្ញុំមានការសង្កេតខ្លះៗមានចំណុចខ្លះៗដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំអស់ការសង្ស័យពីមុនសង្កេតតាពីមួយគឺពីដើមខ្ញុំយល់ថាថ្ងៃទៅពេលមករាដែលដូចជាបងប្អូនយើងខ្លះបានយល់ថាប្រហែលជាថ្ងៃដែលយូននឹងវាមកជួយខ្មែរជួយសង្គ្រោះខ្មែរហើយខ្ញុំក៏យល់ខ្ញុំមិនយល់ចឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំមិនហ៊ាន អះអាងថាយួនទាំងមកកាន់កាប់ប្រទេសខ្មែរដោយសារខ្ញុំមិនដែលបានជួបនៅការពិបាករបស់ខ្មែរក្រហមហើយនឹងការកាន់កាប់លើផ្លង់ទឹកដីរបស់យួន
Vì đại khi ông tư và tế khám ái, vì thà khi ông rửa biếng mực nắm, khi ông bàn chúc khám ái thì trả ơn, đời dịp cầm bà có, cả sĩ có, dịp cầm bà có, nửa rộng chắc, chìa dịp sất, chìa dư vệ chân, dư vệ tây, chìa nạn lụ đô, dư tạm xa thì đau. Khi ông bàn chúc rộng ngay ai bàn thì chạy kia, cứ khi ông bàn chụp lại dạng bắt loạt thà, dùn, mộc đi, bình bền, đảm bày, chuỗi khám ai đi, cứ việc mộc đảm bày, dục bật tích khám ai chẳng vui là hai bằng plan, bằng trích bằng plan, trọc sắp bắt khám ai chẳng ốc, đối chí hôn sáng của việc bàn dây đá, thà viên chi hà dọc ra bỏ dùn. Hồi đến lưới có ba là bỏ viên, nhưng cái thàm miên tọc dùn nắp lọc người nhé, xâm rạp ca phía viên xâm rạp, ao việc rút rộng tích khám ai. Đại viên thươi chung lúc, trương bình giang, bị bước, trương bình giang, thì ta vì chỉ cầm hốc mươi là bỏ dùn. Ở lần này, hả dùn nó về lên, phương cầm hốc bệnh môn phía đấy. Vì trời dục khám ai nà, để vì ốc rung tăng thì tôi, nên chất ra hào dùng khăn ông, ác sử bạc tiếp, ác vị chia nâng, đọc bầy ỏi. Một cực rộng khám ai, đọc bầy ỏi tập xâm rạc khám ai, bầm phai, đọc sử bạc khám ai, đọc bầy, bầm bất, bất ta nâng đòi riêng khám ai, nâng đòi mặt sẽ ổn ra chiếc. Nhi chỉ rương mũi đẹp nhông cho bà lọc. Rương tí bí, ông bí ca thật bắt chân nào. Thì thà, bê đẹp nhông đăng ở rương tí mũi. Rương tí mũi nó, bàn đầy giam bách. Bàn đầy thà, dùn nơi cực rộng và tế khám ai. Tăng bí phùm, trong cắt mọc nhốt, rồi hốt đo, thân lạc cầm phùm rồi bọc và tế khám ai. Đối chí này hà dùn trụt ra thẳng bắt. Nhưng khám ai nà mũi đài nơi khu nông rạc thả bí bà nâng ai miên lạc tập thiếp, ai miên giả rây thiếp thường có hòm phí nửa bài rồi bọc như tình. Ai tí bấy nơi tạm ca bí sao rồi bọc nhầm đẹp nhầm bàn chúc vô rạc khám ai đang ổn nâng. Nhưng mình dây ông phí cụ mạc nhầm phí toa rưu môi cửa xa mình thế. Nhưng dây ông phí khám ai đẹp nhầm mình sqoa. Khám ai chỉ cắt xì co, chỉ cầm một co. Khám ai đẹp thuê ca nơi cực cực xuống đều ốc. Nơi khu nông đất đế nâng khi ông bàn chụp xưng tờ rõ thang ấy, hai bàn sẽ đạp kì dưới hai kì cò. Thì thà kì nôm nai nôm trong ai thì chụp khám ai tiết tiết. Tạm ca đại kì bật trình được bòi mò miền đặc lắc thì dưới khi tất nét chụp cuộc nhung. Ái chiên nét đại căn ca thông thông. Khlăng nơi khu nông rõ thật bà khôn sàn giật thang ấy. Thì thà kì ảnh đất khám ai nát. Ái kì bật nâng thương bà dế cực vô kì rút nơi kraum. Cả kiếp sân khót, rồi bóng, rồi thật bà đền miên ở dương đất nông, đền miên ở dương đất bình lưu nông. Khi xa lại đó, khi thà thuần thiên khám ai đồng ốc, trở bạc bóng. Xa lại nơi kì xâm bạc vật thua rồi bóng khám ai, đối chí ông cô vật. Có trò lúc bố cô chí đám, khi thà trở lại dương đất nông. Khi xâm khai miên ở khlác, thì dây dung nơi chung phố bốc chung đề tiết. Nhưng mình chưa thả khám ai ổn thì dễ thư phút đang bởi ổn khi nhóm ảnh đất ở rưu môi có bằng phòn thêm tiếp. Vì bố khi nhóm chụp khám ai đang xây đồng bọc để chắc được mình khóc khóc như thằng ốc. Hồi phía trả ơn thì dễ đôi kìa, phía thằng ốc thì dễ đôi kìa. Đôi chứ nét khi nhóm bàn xong này mất thả khám ai cao sức trăm thịa rồi. Giang tích cứ sọc ở dưỡng hay đừng ở dưỡng đến cái thả viên mau bên bàn đập bầy bầm ra khám ai tế. Cứ đập bầy chỉ chọn đồng bộ phản bởi tích khám ai. Hồi rạc thả bí bà hôn sai ní, cứ chỉ rạc thả bí bà là giống, chỉ rạc thả bí bà mùi đầy khu khơi bộ phát, rồi chỉ hông lục hông linh nơi bởi tích Australia bàn đi dây thả chỉ rạc thả bí bà đề lịch xa. Hồi chung buộc nhóm dòng thai khúc nhân đơn đi tiết, vì bùm đang rô bí ai ai khúc nhân đơn đi tiết đi nâng, vì bà dân buộc về cách là hào phí được cùng bình rạc thả bí bà về nâng. Hồi bởi chứ nét, ta được chúng tôi mấy năm những cái bàn đề chấn hơi chúng sung túc ngày nì dù bao ai lục hai mặt ai ôn hai mặt tròn chơi ông pi rừng bọc chơi đi sóc hơi trăm chim chơi chiếc roi mà đang tiếp đã bị ngồi về pin thì cứ lục hai mặt ôn hai mặt tròn có đôi chỉ thay bị giá còn lục thay bị giá bên này dùng smart nhưng chúng mày dùng chất sập hơi bàn tay nhóm đã khuyên những quá trình ngay nè, bởi vì thiên năng cao chế đồng thì cực quá trình của cực trình đoàn đồng học. Hãy bàn cho anh về đối chế này, đối chế này xuống ông quân.
Bà ở quân tăng cầm đến để chia sẻ xây rút hai bàn chơi tập tốt khởi ca sốc tốt lúc mà dịp. Bà xâm ngũ tạ đá lớn khi em xu lục hai phần chón thà mình khám ai mà chấm luôn nó còn như vậy thà dạ ca còn lo mốc đó bọc cho nó không sẵn cắt tới dương bàn buôn rồi bát sắp làm pi không sẵn cắt nó cứ dương chi nhạc hời. Vì vô hai đêm có thà chứ nhé coi mình ẩm nàm nàng thà cả trăm pi pon đập pi nữa đó và pi pon đập pi nữa cái nắp bạ xăm răng xi nữa ban mà thấy pi không sẵn cặp ai chậm nay ai cái nắp bạ sợ tị mà lúc nó ban đập bẩm bấy không sẵn cặp được thế cứ ban xài sập không sẵn cặp à lớn như dương lá ban đo pi pon đập bấy đập bẩm pi nữa chứ ban bọc buôn rối bẹ sập bẩm pi không sẵn cặp nó cứ dương chi nè bà dương chi nè hơi bà dương chi nè hơi dương ai tập tu ban ta lục hai văn tròn nó tập tu bán nó bị đặt chén nó lục hai văn tròn chơi và xôm ốc quân chấm bùa sầm nung vừa bỏ lục thạch tỷ giá nâng xôm ốc quân rằng chơi chơi phong đá chấm bùa bị chụp mai bị phục lục đã bàn có đón ốc cả cái tự chụp ở trong bàn bàn châu luôn bỏ sải nơi sầm nung để tiện tân nơi bị bắt nơi vô bài đỏ sáng thôn ngô được nông tự tế cả một chỉ đại liên dạy về chuyện sản xuất và vận chuyển cá lồng mận, bạn chỉ bắt con nick trong bậc đại nào trong bạn có zoom grab vai một cung đọc để xong sai hạ chiết cơ bóng, nâng zoom cơ rốt toàn bóng bồn chun rung chiết tham ai thân ông nâng cài cơ tế ti sơ lai cho rộp an pi chung đại, và nâng zoom cơ rốt chung phu con cầm lăng cơ đập áp út tham ai sai hạ chiết biết tọt cơ tế để được thân ông chu để cơ nạp bạc và chỉ chun cầm cơ chiết cung chọn thân nạp chiết đi đâu. Bà chung phu nâng tập hòl nê ca bó chân áo ca bí thang ngài tí buồn khai bí thuật nạ chân nằm dì quân đọc nằm bí cần lòng tên ý. Bà sân bao nhiêu nì dê ở chóm nâng nì dê ở khlây tớ cứ bất chìa mần ai cả tùa dục bà là tìm ạ. Bí bố hôm ai dư bất chìa bán đấng bàn chung trang thi hái thà bà tê cam bà chìa dư cứ mần miến ai cả lý chết chạc tăng bí chân nằm một con bầm buôn rồi chết sập bầm buôn nó bỏ lại. Thấy cá bò sáo đã biến trầm trồ giúp thịt hòa nút, từ biến mà đóng cốt từ thân ông ả nát thì mùi, chân nắm một con bầm buôn rồi cài cực bầy. Đại thất cao ca trút kỷ đất rồi bỏ ông ca giả chi chiết để hay tạc hạ ôn tạng một bài. Rồi hốt nó chân nắm một con bầm buôn thì tới bán tạp và chia chân cam và chia ra bọc máu hồ chí mình để bán bọc cả ớt bán phương rắc và hà đại miên hôn xài khi dùm rừng tiết bán so khi như ấy trên đám phương rắc và hà đau dùm lãng hạ vứt đại miên con tốt dũng chạy ai sẽ thán bằng lõng chứ con tốt mai hình dùm rừng được nông lúc bán bán xâm lắc con tốt ở đây nè phun xâm tệch nè to su nè xe hạ chiếc riêng chi nè dũng lưng xlắc ổ chí tràn nè bán rồi hôm đó sắp thay nít đi trong Hà Nội nó kỷ năng để liếp chom thang ca nè dấu bài ô tiên bạc nè dấu bài nè chia tập tay sẽ đầy thắng ở lẽ chỗ từ nông rừng đáy đại bạc và chia chân cam chia để dôn Hà Nội bàn cú tục ở đá đại dương hai thạ nè chia tập tay sẽ đầy để đá tam và chia tập tay rồi bỏ dôn trong Hà Nội để cú viên tục ở gì mai mùi chủ đuôn bàn đá và xong xong bệnh chuyện mà đông hay mà đông tiền thà con to mai sẽ hạ chiết được năm năm xong mình chạy bắp bóng ôn chuột được chiết mai nằng con to mai để được không chua con to hình sự đến nữa cả vì được năm năm mà con cũng buồn rồi phải tập bảy để nhầm thứ ca chuột mũi hà long mây mình chia ca to chuột Hà Nội nữa bàn bắp nhầm thà viễn miền côn được bảy thì côn sài vía tăng tỷ ở dụng một chân nằm mà khô và lâu đó lấy con sợi viên như này dụng một hay chân nằm hời cứ mình đang ban khơi một mọt nè con sợi bé và bọc viết tê với bán trăm để khơi rút thoát nâng sầm bớt sân nằm và phần nâng tê bạn miên đây thả mít cứ chữ ca lẹ bóng rồi bóng mê tọt chun Hà Nội mà đẹp ní xông bay tay vào con côn đuông ra chút chữ vết ở bọc luôn tiết thì con ní cứ chữ phản ca tự đăng là bọc đi trong Hà Nội dạ chúc bác để không hãy chữ ta liên biến rụng lý bụi sạc mà vì chúng ta bỏ chân nào đến từ khơi hai thà thầm ai dưới trời bàn rô cruốc đòi ổng bơ ạ chưa thịt hồ sắp xa rồi bơ
đòi miên thì tam rút kiếp xem xem tam rồi dạ bà quan tờ là ta đây tam rồi dạ ta rút ô lắm đây khi sai chúng ta bất kia xâm bài anh đây cái thà đòi dỗ tiệm plat thà rốt áp đi báo trở cá đây tam và tiến trở cá đây ác thì vọt tại khi ác thì vọt để đưa tức nếp chiêm mà nó bỏ chìa đi thầm mày nít cứ chứ ca giúp và sạc của bài con đòi chân rồi bỏ đi trong Hà Nội để nông ca sầm lắp thầm mai cực bức thiết thầm ổn bạc đối xin lấy thầm mai dưới trời ca giúp đi thua tại miên bộ côn khác khi ba mình dây thà tụ bây chỉ ca bỏ chân nào được không sẵn cắt ca bị ngay bị buôn khai mỹ thuật nà cho nam bị bọn đọc bộ tin tờ đoàn đời đi tụ bây chỉ miên thiết ác giúp đi thua khắc tập vật mến mân trăm trời giả đáo tại dương ai cả tuôn dấu bàn phía xa lý cư chi phía xa mình mến chỉ thả được nón cư chi phía xa bộ côn bạc tại chúng tôi phải chiếc gọi máy đây chỉ mà chắc là thế mà chắc nào ấp tập tu dục bản thế thì cứ dưng luôn cứ nói ẩm bơ ác chút thì khó và sân bây dưng tập tu con lực nước tập thao đây ác chút thì khó lắm và tha bị báo nâng can cắt đói và tha bị báo và bóc bạc và chi chân cam và chi để miền dung nâng bị cáo này trút bị lưu báo tiếp được khôn xa em còn bàn dây hay thả miền dung chiên đọc bờ nét nâng bị cáo xong khó miền án nâng trút bị lưu báo tiếp khôn xa em còn bàn chai dạng cho băng cứ chặt tục và chi phù hợp thay chỉ ác mật đôi tiên bằng chẳng thì ban chặt tục cái nắp bạc sầm cua chiên nó chỉ ác mật tay chứ đại dương mà bay chạy mình chứ bằng tu bay chỉ ác chút thì thó của dương tự tu ở bàn khi ao tự phân ná của dương tự tu ở bàn nít cứ mình bên chỉ ca bọt máu đau chăn tiệt chắc máu chắc tức đấy riết thay phật và cọng để cứ chỉ ca bọt máu lọt lại tam rồi dạ ca bọt máu gì đấy thì hút bạc lọt lại lên sau chẳng hạn ban chia bờ tây mai dương tây rồng cướp rồi chia bờ rót tây rồng tập nè chiêm hồ cướp rúp hiệp lạc nhà lạc chậm nạn sốc lạc lạc đau cướp nạn trả cho lạc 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 đau ca rất ô đầy khi sai chậm ca và nhà lạc có tây ban thì trao chặt tam tập quan tập la ca vô tập đặc phục chân tử bạn nhi chỉ ca niệm po cứ tha nét sai hạ chiết tây ban thì cháu chặt đặc cục rứa cọ bánh sầm lạc cả đời đôi chia rẽ chun chia bị chia chốt vật thi cài lây tây bị khổ sang sang đường thương chị và chị đào hay nâng chốt rong cua chia tràn tràn tiết đào miên chỉ sầm hạ chốt rồi bóc cả nắp bạc chiết mai cả nắp bạc sầm đang si cả nắp bạc phun xung quanh ấy trên đám cứ tha rung cua slap bắt bong chi vứt đòi bốc phải hai chiếc nhằm tận vào phòng đôi chân này hôm mai dương mình ai từ tuôn bán trên đại khát chấm buồn lật tập phong lặp lại để bán bọc nào của man ăn nát máu rung để ta bọc nào trong cầu được ngay tí buồn khai bị con này bán trên đại khát đã có một tuần này bờ ở quân heaven chọn chả cách với phía xa này nơi miền tó sầm rung chấm sẽ đáp con ông cầm thịt nên riêng mình sẽ đáp gì tí cơ độ án cả pì ngày put lòng máu nhom án สภาวเรื่ององค์การเจรนาหรือบ่าเฮียเตียงหรือเนสไรกึมที่อุ้ยมกดอลจมปุกที่ดับปมบุญต่อบ่าให้ไงนี้เข้มสมบันต่อจมปุกที่ดับปมบุญอดาลต่อตะเตียดประเวงนาคาปีไงปุดนึงอ่านดอลตรองปุกเกจรานรอยเนี่ยเดรัดเจ้าชั่วกองตอบบรรดาลมาอัมปีอำเภออายุติธรณีเนี่ยบรรทายกรมเกคือกรม กันไซซอนอกจากกัมโตรตัวสกอลกรุบสรลังโลกเสนาประมุขลอนนอลดอไดล์กรมเกมเป็นบํานองดอมุฮัมมัดสมาชิกบุชีชีวิตกาเปียประเทศกัมพูชีได้มีโลกเสนาประมุขเจเนดักนอมบ่าตอนนี้เจแวะมันต่อแล้วเป็นลูกกรมอดิตกองทัพกันไซซอได้มีโลกกึมงวนตราดหนึ่งโลกทัชเชีย เจ้าดิษฐ์ไม่ตับกันใส่ซอบันซอสรูลกับนิดขี้เนี่ยเพื่อเปี่ยมุ้ยเมียนโจฮัตทะเลคากำโตรพญาตัวส้มอลุญาตปีโลกล้นนอลจัดแต่งตั้งบองตรีเจวระสนัยไตรดัมเบย์ตัวตัวคอสเตลเลอร์กองวระสนาโต้ดัลกรมอดิษฐ์กองทัพกันใส่ซอสมาจัดบ่มราเป็นลองพอดตะเชียงกันละคายบองตรีตัวตัวตัวเล็กมุ้ยปีกระทรวงเชื้อเรื่องกองทัพอันเชิญบองตรีบองเตียงตัวซัวโยบอล เป็นนุโลกกึมงวนตราจูนเตอร์จิมวยได้บองตรีบองเตียงชลายดาวซำรุมท่ากัดเหม็นเฮียนตัวตัวบนสะดอทมสมบัติหนุ่มเต้ปีโปรกัดคว้าสมัติเพียบ
Phần ta riêng chui chiết, mình men rất chôl mọc bẹ sạc tơm hào thả chui chiết nổ lai. Bọn tri, bọn tiên, sma chất chui chiết tam sma tập hiếp nâng bạch chai kết tê, đã cất miên bệnh bạc gót bạc xa nạc tỏ hai. Tuộc cất mình bẹ sạc đôi kê cỏ đào. Có cất sân gia thả, gọt nâu tai bần to ca ô bạc thấm tùm nục bầm rống. À đích con tập cân xay xo chí nít. Tam sma tập hiếp đã cất ai thơ tạo bàn. Bro, bia thả con tập cân xay xo. Nâng bia khmai Campuchia grau bàn cha cọp nó không bét đô rồi bỏ quạt. Gật mình ai lia bỏng rưu bằng phích bàn lai. Cần lòng phốt bà hai mùi khai bỏng trí bỏng tiếng tổ tuột bàn sạch đầy bình chia bê sạc cam sông ngạt mùi. Cho hạt thê lê khá bà toal đầy rồi bỏ lộ luận nấu. Chắt tăng tăng bỏng trí chia bà thiên chơi rơ con tóp không chùm náu mà đích con tóp cần xa anh xo. Cứ ta ả đích con tốp cần dành cho bà nọ. Miền sức đây bình chia mùi tiết, chắc tăng ả nụ xin lê ai bì nạ cứ lục thạch chung nâng thạch yên, nâng print bà tô mà nạ tiết cứ thạch rõng, mà chui thuê cá ôm bỏng trì. Tí chắc cá nâng xâm nạ nấu, nâu khăn ông tèm vì la bỏng tiền nì. Chẳng nay ai côn thì hiến, xâm nạ nấu khăn ông vật rùm đúa nâng vật liệp. Thì hiến tăng lai nì, trâu bình chún. Bình chôn tôi không còn mai phốt, đã tớ bằng cách còn vẽ xe nà tôi thamay thamay bằng thầm. Trong khai mê xa chân nằm ở bàn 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 rồi chất sập prâm, thì hiện đã bọn trì trở rơ thamay, xe nà nâu vật liếp chẳng nguồn bay rồi nè, xe nà nâu vật rùm đuôn chiên bay rồi nè. Mù là hẹn ní, tớ bằng cà, ai khi tớ có tam xùm lắp bằng phốt bụi bọn trì. Bên ní nè xe phinh, xôm xua lục tà an thả. Còn tập mai phốt, là bây là bánh phụ cái xuất xoanh phần này về sắc. Hẹn mất đích cơ bản đau ở bà tê khmai vì nế hên hào ích đoàn thân này. Lục tà an, á thị bài bản tỏ. Còn tập mai phốt, cứ ả đích còn tập khmai giờ rây, cứ xuất tại khmai Campuchia grau, chế côn cháu rồi bỏ lục sơ ngọc thành. Lúc xe ngọt thanh, phần dồn ở Skull cả rần này cách cứ cầm tích sở trâu, đầm bay cả phía chiết nâng tực đầy. Lúc phần dồn ở Skull chứ bác, dùn Hà Nội chơi sở trâu xua bút rồi bỏ chiết khả mại. Lúc áp rung bằng đọc sở tệ xâm panh chứ nhẹ xe hà chiết dàng mứt. Lúc lốt đầm, đọc cầm bùl, nhăng ở con tập My Force, mình chỉ rất rưng bằng xoa hấp khả hán. Chỉ phí xe, bọn phót mình chất to su suất xoa anh chơi ọt mọt, nâu cả lùm bạ group dàng, group lẽ bằng cháu cửa xa tờ nấu bầy. Mình đã xa xí chẳng anh để xa rùa nụ tê. Khi nông chân nằm ở bàn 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 rồi chặt sập. Phật tế khám ái, thì lại chôl khăn ông phân hộ phân lương dừng kìm. Sắp tờ lột sơ ngọc thanh, tờ tuôn đâm năng thả. Nấu thang ai ti mà phây bàn bì mê xa mà bàn bàn rồi chặt sập. Bố đôi, chanh múc về cầm tích khám ái luôn nổ vinh. Từ chân này lột thuê bà lý cầm, xâm rách lúc con tập khám ái rồi, lúc mình chôn một căn bà tế Campuchia chỉ lực thì mùi, nó ngay thì xam sập mê xa mà bắn bà buồn rồi chật sập. Trong khai mỹ thôn nà mà bắn bà buồn rồi chật sập, lúc bàn tự tuôn đâm năng tiết thả, bố đôi chỉ tràn mơn các bào, chênh mục viê cầm tích hai cầm vòng thùm. Chỉ băng khuôn tôn nâng khuôn, chỉ mùi nâng con tập chết khmai. Mù là hết ní, lúc xâm rạch bình chôn con tập My Force, chôn mà chui khmai, nó ngay thì xam sập mỹ thôn nà mà bắn bà buồn rồi chật sập. Chỉ lớp tí bầy nó thay tí đập rộng buôn cả nhà mà bên rộng buôn rồi chật sập. Tí bông phát, lôc bình chun tặng, ồ, bà cô chun lôc luôn nô. Lôc xuyên ngọc thanh, miền đồng bôn miền bằng tích bằng tui phát nằm tốc thả. Côn chào rồi bác nhóm ni, skel cả rồi này dịch cách nâng phía rồi cách dàng cho bà loa. Bằng tay cửa ni, ốc bà mát đôi sạch khla, mình đã skel sạch đi. Xong công bằng quập ở việc chê si sạch ở sao. Muốn đồng bồn, chỉ con tốt sạch xóm. Mùi con vô rẻ xe nà tốt, mình thể hiện cực châm nuôn, dàng trâm trâu, dàng riêp rồi. Chỉ phí xe xe cơ cả rần này, cách nông xe mò rà phùm, ní mùi, cầm tích khmăng, ôi bà ra cháy, ôi bạ mục. Tập ní, cơ chạp lập bây, xmô pinh bà tích khmai. Nhàng ôi mê tập xem xên khá tiết, để khuôn bẹt tà xa, ông quý tà khnông kà rìa lấy. Cát miên xe đây chú rần này, mình bê khá. Còn tập cầm phung chấp đầy bà giọt cho mùi khmăng chích ốc kẹp rung xêu. Chắc đâm nàng, chôl căn rạch thê ni phnom pinh, xông chùm nuôi. Lột đã tự tùa khô trâu cương xăm phía rẽ bài chìa tía thay tự tay tù vinh. Miễn mê tập chất ạc rõ khá, bài chìa ai bịa xông ngạt mô đồ pass, password, tàu khmăng,
bản đá ở con tập My Force trở rộng cổ sạp dàng tràn. Miền bếp khá ca trở này ní, ca chia vị viết vệ tập khía bếp bình rất thân ý phân bình. Bản tập màu, miền tranh bình chia bằng khâm ở bằng cách con vệ sinh à tối bằng thaym. Bản tá lê con vệ sinh à tối ní mùi đâm lại hà giơ mơn riêng dàng tích. Ta lùi đỏ thông thế ní. Mê bình chia ca con vệ sinh à tối tăng lại nút tổ rộng ai nà. Mù là hết ní. Còn tập My Force, trâu bằng khóm riêng bà bật ổng bơ bốc rô lùi tàm riêng chú bòng. Ní hai, bằng quạp ổi khá, chè xì sạch, đôi biệt bằng đâm lột xương ngọc thành mền. Lúc con tập My Force chè bốc rô lùi, sắp tại chè chiên cừu tổ tiết, cứ chlát chiên riêng chú bòng chú ngài nà, cứ bốc rô lùi chè thân nạc ổn rạ chết. Còn ní, chạp đàm rô xì mà đòn. Rương về sắc trâu bà sân. Rộm ní chạp đá mình chun chào sợ chú bắp tổ cánh sọc dùn. Rồi lùi lan dịp á ảnh bị bây nở cố, bác bò chôn một cánh bởi tế khám ai thơ bởi ngươi, nhăn ở phá áo chào lào đó là mỹ cẳng. Chầm nay, nâu bởi đàn khám ai thái, sắp tà miên cơ buôn làn GMC, pram rư bởi môi cường, đồm riêp chua chanh bí rật thê ni Phnom Penh, miên lý khách bình chìa, ọ đồ mì xông, trâm trâu tốt đất á dịch con tập cân xa anh xò. Bạn tay cứ buôn lan tăng nụ, bò rổ hô tất đo sọc ô trở vinh. Sì chnô đặc nằm tùm ninh rốt buồn. Lúc cứ buôn lan vil trở lập, bì ô trở mọc vinh, có bò chôl mọc chốc nâu vật liệp khá. Chôl mọc chốc nâu vật rùm đùa khá. Ở lúc mê tập rốt stúc stìa, mọc chuốc bằng tiếng bằng hành lý khách bình chía, xóm đất tì hiền. Kế rơ, mùi chùm nguồn tôi, đồm riêp chua làng lán, chùm này tì hiền đào nào sao trở ơn rồi nè ní. Kế xóm thọt dục tài rụp tàu bằng hành thân hạ lơ, kích lùi chai khỉa sân. Tí hiên đặt đặc nằm dục tàu nốt, lúc đó Phnom Penh có hào cho phì làn. Cháu rìa mê khí miên riêp trăm bằng đô bằng đào bằng hát vật vơ nà vầy tê. Bước mê mê rồi vô tài tàu kích thay chnua rột buồn, đâm bây dục lùi tàu xóm thay tình lê con vỡ rạ sân hạ tội. Đối chân này tí hiên tầng ní, trâu vil trâu lọc mà căn khát bắt đồng bóng vinh. Rồi vì tôi chụp lúc thạch chung, thạch yên, xong cho chúng mọt thư tử hiên mà đoàn tiết, tại lùi cài chúng mọt xinh. Còn tập My Force, tôi chỉ riêng mê, mình mê mê khá, mình bảo phân bì, bảo phân ni mùi ni mùi, trâu miên vì là, trâu miên làn, miên nẹ bác bỏ. Mình bèl mùi nụ, còn vợ rạ xin à tôi mùi, lê chóng xài sập bẩm bún, khóa côn tử hiên tràn bếch, sắp tạ khơi mê mê, đôi chìa vợ rạ xin này tố, vợ rạ xin này trây, miền khmai Campuchia cần đá lia dưới mùi, bác bò lan dịp mọc chọt chốc prong priết nấu mục tè vi lá bóng tiếng ni. Stu stia mà rô bóng trí, bóng tiếng, xong cần lãnh bởi chung nị dô chức rôn mà xin cần sâu nà khát bắt đồng bóng. Kì xong thọt dôc tà rú tê, nị dô chức mà nẹ trâu ao chnul pram rồi riêu. Ngay nu, thọt cho thọt lá, có thọt tầng côn pro tì bay nâng tì buôn rô bóng tiếng dôc tà phòng. Lúc nạng cầm cà bình nít mơ rụp thọt kì chạp ở râm nào rụp thọt còn bỏ rô bỏ bóng tiếng bí nẹ nào khmê nà. Kì hào khí nế bình nít cho bình nít là ứng, bêl nô lục thạch chìa nào còn lại nụ đá. Lúc rô lê khơn skol chú bạc cho còn bỏ rô bỏ bóng tiếng, lúc lúc đầy đọ dốc rụp thọt tăng bầm bây dân lạc bà nhà mà bóng tiếng vinh. Lúc nè con vẻ xe nà tôi ní mùi khăn ông bình chí miên rụp thọt miên chmua krup châm luôn trâm trâu bằng tài khmê tì hiến tàm bình chí nô lại. Đôi chìa ở tìa hò mùi, nó thằng ngày tìa mà phây bàm buôn công phẹ, mà bàm buôn rồi chất sập buôn. Nó phùm bà sốt chùm ngài đập kì lô mai bì tì krong xoài riêng. Dùn hà nội, bà kà về bà hà giang thông mùi. Về bình chùn bó đôi giang tràn, ở chôl mọc bạch về cầm tích con tập chiết, nó lỡ đàm trung miền bẹ rụp xâm đách krup krup khỉa. Bên nụ, miền lộ mê bình chìa ca con vẻ xe nà tối, khăn ông con vẻ xe nà thông mai phós, niêm tra côl thạch, tổ tuôn bình chìa. Trâu năm thì hiên chanh tàu to tuôn chùm buộc măng. Còn vẻ xe nà tôi ạp hợp ni, miền thì hiên tài hốc xâm nẹ. Lúc tất đo giờ mò rô phùm, khơi măng sất tài bố đôi giảng tràn lơ lúc có xâm rạch chất phìm. Bình chìa côn thì hiên rất kích chạ chanh chào giờ mò rô phùm tự cho. Chùm này mê bình chìa cá thách, có banh xâm lạp khuôn nào nâng cân lại, đầm bây xong ông bơ búc rô lùi ni. Bên nút xây xây mê mai tầng ớ, có lần mặt thả, áo, bà đực nè, sẵn kriêm, nâu khăn ông sọc khmai. Dù nà nôi, xliết bêl prao dì hào xùm đạch Âu, rút bên chìa ôi bồ đối, vế cầm tích khmai luôn nôn, chìa mà chắc tức đây Campuchia bếp bếp tế ta. Lúc ta áng, có ngộ khu bà, bồm tiên bình chạy thả.
Yuan Hanoi, mình chia ở bộ đôi, về cầm tịch khmai chạp tăng tập bích nam ở bần bần buôn rồi chật sập nâng bần to mau. Niên ông kia rá, xóm xua lục ta an thả, hai mắt đếch miền khmai khla lực nằm ca ưng Yuan Hanoi, túc chỉ nẹ miền ông bà ca rạ cun hình chấn. Lục ta đọ đằng hàm thông, bỏ lư thả, khmai o cun mê khít tà co, mê chào. Lục ta tầng trung nha. Chẳng nay lục ta có dô chấp bán nha. Thả bà tê khmai vì nè. Hèn hào trâu rô liê tàu chấp hè ní. Cứ bần đào mọc bì Yuan Hanoi tầng o. Lục ta có a thị bài về nhê thả. Yuan Hanoi mình bắt bì sao về chấp băng cho mùi nâng khmai bì lơ rùi mà hỏi. Bì chân nam bà bàn bàm buôn rôi sai sợ pram. Nào Campuchia grau. Nào chân nam bà bàn bàm buôn rôi ha sợ buôn. Nào Campuchia cần đào. Việc pra cầm lăng bài, việc pra cầm lăng à vút chia cầm phương, việc trâu sạp tay hào, trâu tránh khmai bao múc, việc có đọa tập hồi. Việc dô thả bà thua xứng kriêm cho mươi khmai, trong đần đàm chốt chây vì khmai, trâu tại pra con lập bệnh, trâu tại pra à vút chất ra xa. Chia bì xe, trâu ăn ủ vật ở bàn trâm trâu, nấu bịa mùi khlia. Bấm bái đâm bái cực cầu. Vìa có chạp đàm ốc rung trà rạc kệch rồi bảo vìa, rồi bình chôn, bình chôn, cực xa xay, cực xa tốp nây bà chìa bà rạc khmai. Tăng bì riêng, bây phânum rồi hốt đòi niềm mơn khăn ông vẹn. Rồi hốt đòi mê nước nam khmai, ai xong ngâm riêng sốt, ai xa cơ chả rách nâng chùm ngạch sao y nê nê. Vì chê, xong rõp khuôn, ai trâu chất niềm mơn khmai, ai trâu chất mê nước nam khmai. Mưa phiếp khăn kào khơi anh thả, dùn tuần phân cổ rúp khmai nà. Mùa là hẹn nì, bàn chế mê đăng nằm khám á, tàng xạ khá đẹp phùm, tàng khám ai khá hôm, trâu tránh bao Yuan Hanoi thuần sàn thuần. Bị bỏ chưa tại tàm trì chìa, chưa tại tàm phân nêch, mình chế pra khu khá bàl, priếp thiếp rôn hẹt phò. Mình chế khám riêng sốt ở skull cool down, nâng chùm râu ở bài có rồi bỏ Yuan Hanoi. Đầm mấy năm dốt mà bình dồn bằng phư đòi riêng khám á, bà chế bình đôi ở riêng dô cho ra lâm canh tại trâu tư tù vinh. Lớn đông cáng giật rêu xua bụi, đại chế mê khít tờ cỏ, đại chế chào hà rôi, túc chế nẹ miền quân tờ vinh. Ta miền ở vầy của ở khmah yên chế ni tờ tiết. Bà dương bần đào ở riêng khmai, bần to cà dôl cho rò lâm ni. Ta riêng khmai miền cầm lăng cai cầm lăng chất ai na, cầm tích Yuan Hanoi nâng khmai ai yóng, đầm bay rùm đọc tức đầy Campuchia. Yuan Hanoi về chế, bên bà sắp lẹ bụt. Rao bài cầu bằng hai ở riêng khmai rưu bị phục lộc. Khơi anh thả, viên mình xâm lập khmai rưu thơ sân kriêm cho mùi khmai tê. Viên lây lộc bằng bạc khmai chỉ cồng cồng, rồi bà đầy khmai. À giống bị cồng mùi, rồi phá tờ cồng mùi tiết. Bằng nạ khnê xâm lập bằng phất bùi khmai chia đầm nạ, bàn giang sát chùm nô bìa. Yuan Hanoi thơ bỏ ngơi. Xong ra xong ngâm ruông trăm ổ ca lọ tớ việc chiên môi chùm hiên dàng át cầm băng. Họ cao lạng cảnh trọ dốc chục cháy tại mặt đòn. Đôi chiên ở thang ai tí đập rộng pi mê xa mà bắn rộng buôn rồi chật sập rạm chế đàm. Cứ Yuan Hanoi chế dịa công tế tá chế nẹ tớ tuôn cháy chùm nẹ đò mà hà ọ cha mà hà lột phó nô. Vẫn tay việc bà chú mô ổng ca à nà mực chế mê bên chế ca dàng ngô ngứt ân thơ ca chế sở thả bổ. Ông ca kích tạp bi xâm lập bằng phát bụi khỏe. Hai nợ bê chú mùi khen nhìn đá, ông ca bài chìa bằng chô dịa công mà căn bằng tế khmai tầng krom tầng krom. Krom khá đá bà môl ảnh nức kỳ chôn yuôn, đặc nâm dọc tư tục nà sọc yuôn, tục chnay bà đứt bằng lâm thuê chì khmai tàu ảnh à quật. Krom xên tiết đá bà môl trọp xâm bạc, khăn ông mùi nà kô khmai, plon đặc nâm chênh đòi dì rầy. Tí bằng phát, ông ca bằng plan bà tế khmai ở rô liêng tàu chì phê. Viên bằng cách khi ta có chỉ tràn cổng. Đạch, đạch, đòi lại bị khỉa. Viên miên bằng cách cổng khi ta có át cầm bằng. Rồi tờ viên bằng chênh chỉ lùm đạp lùm đau. Cầm nót ngay, khai, chnám, giang trầm trầu. Đối chìa khi ta có cổng tí mùi. Trâu xâm lập khmai luân nol, khmai xìa nụ. Chia bì xe xâm lập ở đất nẹ rạch ca cổng này. Cổng chân thân nạ. Nẹ chè đằng nì xét bánh nhờ văn nâng bè xong cho đảm. Khi ta có cổng tì bì, mình phê ra cách trâu xâm lập khi ta có cổng tì mùi vinh. Cứ xâm lập bạc khmai cổ hôm nên nề cả khmai. Mình khmai cổ hôm cổng khiêu xâm phón, nâng cổng khmai cổ hôm cạt máu bị chào prây. Đức chứ này, khăn ông rịa bèo sai sợ buôn khải. Ông ca chặt ca xâm lập bỏng phốt bụi khmai, chia đầm nạ, mình lùm nằm nhàng xa.
Lúc đó chúng ta một bàn phẩm buôn rồi chất sập phẩm bấy, bà tế khmai chùm hoa thlung. Ở cả lỡ mọt đo dạng ní, dùn Hà Nội, chìa Việt Nam, chiên chùm hiên tí bì, vì cơ bình chìa ở bộ đôi tranh bì bầy, chôl mọt riêng bát lúc lùi biếp bình tì krong này bà tế Campuchia, đào dục lẻ thả, chôl mọc cầm tích khmai kỳ hôm, đầm bây rùm đọc khmai. Nhưng ở riêng khmai đào mình bàn sắc xa nè dụ bái, mình bàn tam đàn có bạch khoang, mình chè trẻ ri bí chà rà nà, có chưa dùn. Dù cho ra lòng dàng thông xanh thông ngân, có xoắn đi than thà dùn mà chất mọc sạp, nâng mọc chùi khmai chỉ lớp tì bầy. Khmai tiếng ni, có đồng cơ đồng càng dùn Hà Nội chỉ dịa cống, đã chỉ mê khía tờ có, đã chỉ cháu tục chỉ nẹ miên ốp bà ca rạ cun tờ bình. Áo bóng bồn khmai ơi, hát ở vây có slốt sạp mà lẽ. Áo mê đắc nam khmai ơi, râu chép nhẹ, rồi lực lăng. Bà bần đói ở riêng khmai dô cho ra lòng dạng ní, ta thơ mất đích riêng khmai chết prong bà giác. Ta thơ mất đích riêng khmai mình cầm làng cài, cầm làng chết. Lớt đây cầm tích khmang, cầm tích chào, đầm bây rùm đó, miêu tổ phùm Campuchia ban.